Selamat datang dan selamat petang saudara-saudari yang seiman dalam Yesus Kristus. Jadi pada minggu ini kita merayakan hari besar Pentakosta ataupun hari lahir Gereja Katolik, hari lahir gereja ataupun birthday Gereja Katolik kita. Pentakosta bermaksud 50 hari. Dalam perjanjian lama, 50 hari selepas Paskah, Pentakosta dirayakan oleh orang Yahudi untuk memperingati hari di mana Tuhan Allah memberi hukum Taurat kepada mereka di Gunung Sinai. Oleh sebab itu, hari itu merupakan hari yang penting bagi mereka kerana dengan menerima hukum Taurat, orang umat Israel sekarang mempunyai hala 7 dalam hidup mereka. Hukum Taurat menjadi panduan dan prinsip hidup mereka kerana melaluinya mereka dapat mengenal apakah kehendak Tuhan untuk mereka hidup sebagai umat Allah. Pada hari ini, 50 hari selepas Paskah, kita merayakan Pentakosta. Hari ini di mana Roh Kudus turun atas semua orang yang berkumpul bersama, termasuk Bunda Maria, para rasul dan murid-murid Yesus yang lain. Sebelum Yesus naik ke surga, dia melarang murid-muridnya meninggalkan Yerusalem dan menyuruh mereka tinggal dan berdoa di sana menantikan janji Bapa, yaitu Roh Kudus. Yesus berkata, "Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke hujung bumi." Dengan kedatangan Roh Kudus pada hari Pentakosta, kata-kata Yesus ini menjadi satu kenyataan. Saudara-saudari, dalam bacaan pertama dari Kisah Para Rasul, apabila mereka dipenuhi dengan Roh Kudus, mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain, seperti yang diberikan oleh Roh itu kepada mereka untuk mengatakan, pemberian pertama Roh Kudus adalah kebolehan bertutur dalam berbagai bahasa. Ini menunjukkan pada kita bahawa Injil Yesus Kristus diwartakan bukan saja kepada orang Yahudi saja, tetapi kepada semua bangsa dan dalam semua bahasa. Itulah sebabnya pada hari ini kita yang hidup di tempat asal kita masing-masing dapat menggunakan bahasa kita masing-masing untuk berdoa dan memuji serta menyembah Tuhan. Ini adalah kehendak Tuhan sejak dari awal permulaan gereja. Dalam bacaan kedua, Rasul Paulus mengingatkan kita bahawa kita semua memerlukan pembaharuan dan seluruh hidup kita, termasuk pemikiran, kerakuan, percakapan, perbuatan, dan lain-lain. Pembaharuan atau perubahan ini hanya dapat terjadi dengan kuasa Roh Kudus. Paulus berkata, "Tetapi kamu tidak hidup dalam daging, melainkan dalam roh. Jika memang roh Allah diam dalam kamu, tetapi jika roh kamu mematikan perbuatan-perbuatan tubuhmu,
kamu akan hidup. Dalam Mazmur antara bacaan pada hari ini, kita berdoa, utuskanlah roh-Mu ya Tuhan, dan baharuilah muka bumi. Roh Kuduslah yang menjadikan kita saksi-saksi Kristus dan alat pembaharuan, supaya pembaharuan yang bermula dalam hati kita dapat membawa pembaharuan dan berkat kepada seluruh muka bumi ini. Saudara-saudari, bagaimana kita dapat bekerjasama dengan Roh Kudus dalam kehidupan kita? Dalam bacaan Injil pada hari ini, Yesus mengajar kita tentang Roh Kudus dan apakah yang Dia lakukan dalam kehidupan kita. Roh Kudus adalah penghibur. Kita memerlukan penghiburan, terutama dalam masa kesusahan dan penganiayaan, disebabkan oleh iman dan kepercayaan kita. Dalam Kisah Para Rasul, kita dapat melihat walaupun menghadapi banyak cabaran dan cobaan, para rasul tidak cepat putus harapan atau putus asa, mewartakan dan bersaksi tentang ajaran Kristus, kerana Roh Kudus adalah penghibur dalam hati mereka. Roh Kudus adalah pengajar. Dia akan mengajar segala sesuatu kepada kita dan mengingatkan kita akan semua yang telah dikatakan Yesus kepada kita. Ajaran Kristus bukanlah sekadar ilmu pengetahuan sahaja, tetapi sabda Tuhan yang memberi kehidupan baru kepada kita. Oleh sebab itu, kita memerlukan Roh Kudus untuk menerangi minda dan hati kita, supaya ajaran Kristus dapat mengubah pikiran dan menyentuh hati serta membaharui hidup kita. Saudara-saudari dalam Kristus, mari kita berdoa agar kita dapat menjadi terbuka pada kuasa Roh Kudus untuk bekerja dalam kehidupan kita, supaya kita dapat mengenal Roh Kudus sebagai penghibur dan pengajar dalam kehidupan kita. Berhembuslah Roh Kudus di tempat ini. Berhembuslah Roh Kudus dengan kuasa-Mu. Pulihkanlah gereja-Mu di akhir zaman. Berhembuslah sekarang. Urapilah kami dengan minyak baru. Penuhilah kami dengan hadirat-Mu. Kami rindu Tuhan melihat kuasa-Mu dicurahkan di tempat ini. Amin.